BJ Zaute Official YouTube Channel thlirtu le ngaituhai popo in rengin ditsakna chibai ka buk cheu a nih. August ni 14 Zirtawp ni a nih. Vawisun August ni 14 Zirtawp ni hin Pherzawl District sunga corruption dodaltu pawlhai chun lamhrawnahai neiin CM Chief Minister Manipur kuoma memorandum submit a ni bawk a nih. Hi memorandum an submit-naa point pahnihai chu electric meivar infuk naw lei le communication infena lampui road ṭhat naw lei a nih. An memorandum-a an ziek dan a chun lampui ṭhat naw leiin damnaw harsa an um chang khawmin a hun taka damdawi in thlungpui thei loa harsatna tam tak tuor pha an um ti an ziek sa bawk a. Fak le dawn zawngna kawnga, laklutna kawnga khawm ni sienla, mani lo thlai iengkim zawrna kawnga khawm harsatna tam tak an tuok pha bawk a nih. Electric meivar a um naw leiin harsatna tam tak, khawsung le khawtlang, a ram pum, district pum huopin harsatna tam tak an tuok a. Hienghai hi sawrkarin hma hung la a, an rang thei anga hmasawnna lampui mi hung siem pek dingin ngenna an siem bawk a nih. Chun Chief Minister of Manipur khawm a hmun ngei Pherzawl District ngei hung sir a, an ram harsat zie le an ram development an thlaksam ziehai hung hmupui ngei dingin ngenna an nei bawk a nih. No road! No road! No electricity! No electricity! No road! No road! No development! No development! No electricity! No electricity! We demand! We demand! Electricity! Electricity! We demand! We demand! Good road! Good road! No road! No road! No electricity! No electricity! No development! No development! We demand! We demand! Good road! Good road! Electricity! Electricity! No road! No road! No development! No development! No electricity! No electricity! We demand! We demand! Good road! Good road! Motorable road! Motorable road! Good development! Good development! Electricity! Electricity!